11 ng umaga dito sa 1143 DZMR Missions Radio. Sama-sama nating pagandahin ang morning mo, Mami. Dito lang sa Magandang Umaga, Mami 2.0. Damag, Mapyanga dumog, Pahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurak sakti at sa Naisingsingayan nga aldaw, iti Miyerkules, iti kablaw ko titong dalmaysa kada kayo amin nga awan labas na kakabsat at datay manan iti may kasangapulo katalo iti mabilang iti bulan, iti Hulyo. Naisingsingayan nga aldaw para iti pamilyami gaputa maysa kada iti membro iti pamilyami, iti ayatek nga anak nga lalaki. Kasangay na iti daytoy nga aldaw. Ito no ba dandama kakabsat? No kayat na pagtestimonyon tayo kalpasan dating nga programa. Well, agyaman tayo iti salon at ngimpa iti apo iti dating aldaw, mayat iti turog ka dagiti duma hamot nga nakaturog gaputan na lang agyaman tayo anyaman iti panamon kakabsat duma man winuhaman nga agpapada kung kuna karon iti kanayon kung mabaling nga ma-assure kada kayo ti Dios nga pagserserbihan tayo pulos nga nagbalbali isupay na idi itakin ti agnanayon at iti pinigat nga programa tayo ti agsapan at noon iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City dinaragsak man kang kablaw kada kayo ti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Jesus, puno agayem mo, inaiwanan na, di ba nagdakkel ko, binayan, di dalan ko, pagtaeng ka, di pusok o gayem ko, Jesus, siga, di gayem ko. Ibegat siga di kamangku pagyaman na panangaywan mo dayawen ka kabuti ayat mo Jesus kaimbagan nga gayem ko punwen na pa'y kaditi ayat mo usarenak iti ginaubing ko nga bendisyon di padak nga tao Jesus siga tigayem ko iti pegat siga di kamang ko agyaman na panangaywan mo dayawen ka kaputi ayat mo Jesus puno agayem ko inaiwanan na di pa nagdakkel ko binayan di dalan ko pagtaeng ka di pusok o gayem ko Alam mo, nagyaman tayo kakabsat iti dayta nga kanta, Sika Iti Gayem Ko manipod, iti album nga Sika Iti Gayem Ko. Kinanta ni Aaron dayta, iti nuha na nga kamali, 4 years old or 5 years old na iti dayta.
It mga gantay no kasi pala ti boses na madandama kalpasan iting programa tayo kamsat. Well, kahit man nga makipaglukat kayo di libro ti Job kapitulo 38 bersikulo 12. Ayan, mangrugit tayo di 12. Job chapter 38 verse 12. Kuna na kamsat, Job, bayat ti panagbiag mo, adda ka din ti aldaw na pinagbanawag mo. Nabilin mo ka din iti banawag tapno gamatan na iti daga kingungunan na dagiti malagdakdakas nga irwar ka dagiti paglimlimanganda. Verse 14, ipanayag iti ranyag iti init dagiti turod kintanap akas iti nabatad akupin iti pagananay. Naranyag una iti lawag iti altaw kitlapdan nang agranggas dagiti managdakdakas. Napakan ka kadin ka dagiti ubog iti uneg iti baybay nagnaka kadin iti lansad iti taaw. Naipakitan aya ken ka dagiti ruangan amang bantay iti nasipnget nga lubong dagiti natay. Amom kadi iti kadakkel iti lubong sungbatan nakman no ammom. Amom kadi iti paggapuan iti lawag when iti pagtaudan iti sipnget. Verse 20 kuna na may pakitam kadi kadakwada iti kaadayo iti papananda. Mapasublim kadi ida. Amok maaramid mo iti kasta lakay kauna yan. Ket addakan idi maparso iti lubong. Na-strip ko kadin iti paglikudan kadagiti niebe ken yelo. Verse 23 kuna na isagsaganak ida iti panawon iti didigra kadagiti aldaw iti dangadang ken gubat. Madaydayaw iti apo kadagiti nga sasaonang intay mga binasa iti daytoy nga gundaway. Ti apo ti agsapa kinuna na iti verse 12 ken 13 kakabsat iti binasa tayo. Job, bayat iti panagbiag mo. Adda ka din iti aldaw nga pinagbanawag mo. Nabilin mo ka din iti banawag tapno gamatan na iti daga ken gulgunan na dagiti managdakdakes nga irwar ka dagiti paglimlimanganda. Dayti kakabsat ket saludsod iti Dios gapo iti kinapalangguad iti tao. Adda dagiti wagas wenno wagas na nga ipalagip kada tayo dagiti limitasyon tayo into no tiyempo nga kasla adda nga agtalik tayo iti pannakaammo tayo ket malipatan tayo nga adda iti Dios nga nalalaingken ka. Aya sapa nga akit igem iti amin ken mangtapaya iti lubong wala tayo garod agraman iti biag tayo nga makingko ka. Aya kadag iti tiyempo kabsat nga kasla saan tayo nga mauawatan iti mapaspasamak iti panagbiag tayo iti apo ipalagip na nga adda iti plano na iti amin nga kapadasan tayo iti panagbiag. Saan nga tayo nga tattao takintingil iti biag tayo. Aya, iti panakaawat kin kinasirip tayo saan nga isu iti tulbag tapno ti kasta matingel tayo ti aglawlaw tayo. Apay ta iti Dios kanayon na nga ikabil wenno kanayon na tayo nga ikabil kadagiti sitwasyon nga saan tayo nga kontrolado iti mapaspasamak. Agsipud ta ammo iti Dios nga intuno aglablabas tayo kadagiti sitwasyon wenno kasasaad kakabsat kaya dumadumang mga sitwasyon wenno kasasaad tayo dumakdakkel iti panagtalag tayo ken kuana ket mapatibker dagiti pammatid tayo. Adda dagiti tiyempo met kakabsat nga agsaludsod tayo no apay nga masapol nga aramidin iti Dios kada tayo dagitoy. Agsipot ta kayat tayo nga datayo iti mangtingel ken agbalin nga apo dagiti bagbagi tayo. Ngem iti Dios iti daytoy nga aldaw kayat na tayo kakabsat nga palagipan nga saan nga mabalin. Aya dayta iti trabaho iti Dios kada tayo. Isu na laeng iti mabalin nga apo ken Dios iti panagbiag tayo. Tiramiden tayo laeng isu dayta agkamataleg ken kumamang ken kuana. Santay garud kakabsat nga maldaang tauray ni Job. Aya nalintig nga tao, a righteous man nga kunatay nga awan ti pakapilawan na kung tutuusen kakabsat ti pakaistorya ni Job. Aya idi nga aglablabas kadagiti na dumaduma nga pakasuotan nakita na iti bagina. Aya, dagiti kinaimbag nga inaramid na, dagiti kinaanos, dagiti banag nga hanapay nga inaramid, inkita na, dagiti bagbagi na. Nga rason no apay nga mapadpadasan, no mapadpadas isuna. Saan na nga napanunot ni Job, nga daytoy ket wagas amin iti Dios. Iti kinatanok na, iti kinadakkel na, iti kinaman nakabalin na, ken iti kinasya asino na, kas Dios kini apo, ni ken, apo iti amin. Ay ating kakabsat. Nga ada ka nagisibsiba iti radyo na dagiti madamang agbubuya iti live streaming. Adda ka di iti tiyempo nga kayat mo nga matingel iti aglawlaw mo ken uray pay ka dagiti paspasamak iti panagbiag mo.
Kit itiriknam kasla saan mon nga kaya. Saan nga parikot dayta nga problema dayta kabsat. Ag sipud ta iti kinapudno saan nga sika iti masapol nga akin tingel dayta biyag mo. Uray kasatno kinalaing mo, uray kasatno kina-powerful mo, uray kasatno kinapigsam iti Dios paylaing kakabsat iti Apo tayo. Amen. Mabalinan na nga bilinan iti aldaw when iti panagban bannaaw iti init. Mabalin namat nga tinglen iti amin nga naparswa kadag iti dakulap na. Kadag iti tiyempo kakabsat nga kasla mapukaw tayon, masapol nga kumamang tayo kini Apo tayo nga Jesus. Adda nga kanayon kini Jesus iti sungbat. Amen. Anyaman data panpanunutem, data rigat nga mapadpasaram, iti dayta nga gundaway, kakabsat hanggang agkid-kid nga kumamang iti Apo. Kaya masapul tayo isuna iti anyaman nga gundaway. Mabalintay nga kanayon nga agtalag iti kinasirib na. Masursuro tayo kumati aguray iti panagtignay iti Dios kakabsat. Mamati tayo kinpatsin tayo nga adang nga sikikita kada tayo iti amin nga tiyempo. Wow, yun po ang dahil iti nakakaskas daaw iti Apo. No kitain tayo bilyon iti tao, milyon iti tao dito lubong. Ngem apay, tunggal may sakit nakapokus kada tayo, sikikita kada tayo, amuna iti mapaspasamak kada tayo. Aya, adda iti apag umisong nga tiyempo iti Dios kada tayo amin kakabsat. Adda iti apag umisong nga gundaway kada tayo kakabsat. Kumamang tayo keng kuwana. Kabsat iti Dios mabalinan na tayo, mabalinan na nga uray iti daytoy nga kanito sabten na iti kasapulam. Amok nga amin nga dumdum iti daytoy nga gundaway. Adu iti kasapulan iti tunggal may sa kada tayo kakabsat. Kaya uray da tayo, adu iti kasapulan tayo hanman nga financial, mabalin nga makasapul ka iti liwliwa iti daytoy nga gundaway. Kaya amin tayo kabalan na nga ipaay dayta iti Apo. Mabalin nga kadagiti duma, kaya makasapol iti pammabileg. Dagiti duma makasapol iti na finansyalan. Dagiti duma agkasapulan iti liwliwa kung ang karon tatay kakabsat. Kaya ket amin dagitoy promise ni Apo Dios. Kaya nga mabalin nang ipaay iti tunggal maysa kada tayo. Iti Philippians chapter 4 verse 19. Nya kunana ket iti Dios iti amin ang masapulyo. Kunana babaen iti nawadwan nga kinabaknan na kini Kristo Jesus. Not necessary nga financial nga dayti kakabsat. Amin nga kasapulan nyo. Well, inya ti kasapulan iti dayti nga aldaw kakabsat. Amin tayo. Ado iti kasapulan tayo. Madaydayaw iti Apo. Nga magyaman tayo. Mabalin tayo nga den iti Apo. No, iti kasapulam iti dayti nga gundaway ay ating nga kabsat ket liwliwa wenno pan nakabang-an dayta madagdagsenan nga mga barukong mo ti gaputi kinaadu nga problema ikamatalik mo ken kuana dayta kakabsat. Kabaelan iti Dios nga dayta mariribukan nga panunot madagdagsenan nga barukong gaputi kinaadu nga problema kabaelan na nga waya-wayaan na ka. Idi daytoy nga tiyempo kabsat. Kabaelan na ti agtignay dita biyag mo kakabsat. Mamati tayo ken patsin tayo nga adda wenno kabaelan iti Dios nga aramiden iti tunggal maysa kada tayo dayta kakabsat. Ni Job, subli tayo ni Job kakabsat, is a righteous man, a blameless man, kuno da, righteous man, awan ti pakapilawan nga tao, ngem nagsagaba isuna. Tanda dumada dagiti kapanunutan tayo mat Lord, sumursurot akmat kanya. Kenyam. Kaya namati akmat na born again akmat ngem apay ti kasti ti mapadpadasak. Kun agad ka kabsat, kaya ilaw niya Apo Dios amin di kita. Nga mapadasan tatlo ti kasta agdependar tayo, agtalik tayo iti nanay ken kuana. Di ba? No nakalalaing ka, you have everything, you can buy what you want, parang ganon. Mabalin mo gatangan ti amin kay eto nga kasi lang awan ijiksenan. Ni Apo Dios itabiyag mo samantalang no adda dagiti dadagsen ken problema ay akin talaga nga kumamang kakinkwana dagiti ket ti Apo hana nga kayat angko ibagbaga kayat nga problema tayo ngem kayat na nga iti amin nga gundaway iti amin nga tiempo kumamang tayo ken kuana aya awan ti kabaelan tayo awan ti mabalinan tayo kakabsat no awan iti Dios kadagiti bibiyag tayo isu pang pangruna ken kang runaan ti amin kakabsat suna kadi iti umuna kadagiti bibiyag tayo. Halaan ko mga disarsalitain tayo, no dikit di uri pa iti panagriing mo kakabsat una emon. Kaya nga agdayaw iti Apo ora yung ora niya una emon. Iti agyaman iti Dios. Madaydayaw iti napatignganagan na. Well nagpintas iti nga iadang iti saka tayo.
Nga ito muna nga, ang una pong sinambit ng ating mga bibig, ang unang inisip po natin ay ang Panginoon. Di ba? Nagpindas nga, Lord, agyaman na kita dito. Anyaman nga kasasaad, anyaman nga rik na tagdangin ka, adalat ta iti wagas, wino adalat ta iti pasit, panagyaman ta iti apo. Gaputa, ini kan nakabiag, ini kan naka iti pigsa, ini kan na iti salunat, iti dating aldaw, madaydayaw iti apo. Well, iti dating agundaway, agyaman na kiti panakiadayo, katawatik man nga agtamad tayo, katagkararag tayo. Hallelujah. Amami nga na inlangitan, madaydayaw, apo Diyos, iti napatignganagan mo, itantanok ta ka. Iti dahito nga tiyempo. Gapo iti panangipapaay mong kan kanayon kada kami. Apo iti baro nga namnama, baro nga pigsa, baro nga aldaw apo. Agyaman kami tamay sa kami kadag iti nakariing iti dayting aldaw. Sa dinami-dami po na hindi na po nagigising. Agyaman kami apo. Itagtag ay da gapo may sa kami kadag iti nakariing nga mangidaydayaw ken ka iti dayting aldaw. Agyaman kami apo ti natalna nga pannaturog. Di pa nang tarabay mo iti tunggal may sa kada kami apo Diyos iti dayting aldaw. Hallelujah. Apo kasi rugimi man iti daytoy aldaw, kumamang kami ken ka, nga addaan iti panagrukbab, nga addaan iti panagraem ken ka, nga addaan iti napakumbaba nga puso mi apo. Wala apo Diyos pakawanan na kami. No anyaman dagiti makitam nga kinarugit kadagiti puspuso mi iti daytoy nga karito. Dalusan na kami ang apo, agbalin kami kumaapo nga nalinis nga ubeham ket maikari kami nga umasadig ken ka iti daytoy nga gundaway. Pakawanan na kami kadagiti tiyempo apo nga adaan kami iti napalangguad nga puso gapo iti pigsa, gapo iti kinasirib, gapo iti kinabilig mi apo. Sikalaan iti maikari nga mangiturong iti panagbiag mi. Isu nga iti daytoy nga aldaw kaya't nakaapo Dios nga padayawan, itantanog, kaya't kami agrukbab ken ka iti daytoy nga gundaway. Sika po ta sika iti Diyos mi, sika iti ari mi, sika ti mamakawan mi, sika iti Diyos mi nga pagserserbihan mi, madaydayaw ka apo. When iti daytoy man nga tiyempo, yuman ko mamod iti kakamsat, nga daan apo Diyos iti karirik na iti daytoy nga gundaway. Amok nga adu dagiti adda ka nagisibsibay da iti daytoy nga gundaway apo, iti pan nakarik na apo iti sakit. Wenno anyaman pa nga karirik na da iti daytoy nga aldaw, apo iti dikman ka dagiti imam. Pangpangrunak man nga apo nga ikararag digiti kakabsat mi nga ipaay mo man iti salon at kadakwada o apo anyaman digiti marikrik nada anyaman apo Dios digiti sitwasyon diti dati nga gundaway mo ipangpangrunak nga kararag ni attorney nga Lito nga Salatan or ipakini Sir Ted station manager mi apo. Lord, anyaman dagiti kasasaad iti napisikalan nga bagida. Iti deman ti panakawaya-waya. Iti deman apo Dios iti panakawaknit manipod iti dayta apo Dios nga paan nga nasayap nga kaririknada iti dayta nga gundaway. Agraman ka dagiti adda ka dagiti sibsibay iti radyo da dagiti nakadalit iti sakit, nakaidda ka dagiti katrida apo Dios, agsagsagabat ti anyaman nga sakit iti dayta nga gundaway. Lord, awan iti imposible. Awan iti narigat, awan iti malalang sakit sa inyo Panginoon. Apo Dios amok nga kabailam nga ramidon nga waya-wayaan, amo ka kabailam apo Dios nga paay ti bang-ar dagiti nga kakabsat o apo. Adaman dagiti kakabsat nga agsagsagaba apo Dios ti kinaadu ti problema da iti panagbiag apo it deman iti bang-ar, it deman iti liwliwa, it deman apo Dios ti panakawaknit manipod iti dayta apo Dios nga dadagsan problema kadagiti bibiyag da apo. Apo, pangako mo sa amin. Kaya, adati ipangakom kada, pangakom iti tunggal maysa kada kami apo, nga umay kami ken ka, ada kay amin nga badagdagsanan. Kat Lord, it din mi man amin, di kiti nga dadagsan mi ken ka. Iti panaginana kada kami, O Lord God. Lord, agyaman kami kadagiti promises mo. Nga na kami nga baybayan, na kami nga panawan, apo. Uri pa kadagiti agbibuya. Dito live streaming, apo. Binsa-binsara man nga bendisyonan, dagiti nga kakabasat, apo. Kadagiti adasibsiba iti radradyo da iti dahi tinaldaw. Anyaman di pagsubok, anaman di panubok, adakadakwa da iti dahi gundawan. Maawatan da kadi nga wagas mo tapno ti kasta. Umununag ken mas malapit pa po sila sa iyo, Panginoon. Wala po giyaman kami. Agyaman kami, Apo Dios. Iti dahi nga gundaway. Kastamot iyuman ko ken ka. Apo Dios, iti tunggal maysa kada kami no anyaman dagiti aramiden mi iti dahi tingal daw. Itden mi kadagiti imam. Uri pay apo aming agkasangay iti dahi tingal daw. Lord, agyaman kami. Tanaabot da iti dahi tingal daw. Bendisyon. Agyaman kami ti kinaimbag king kinamatalig mo. Aming agkasangay iti dahi tingal daw. Uri pay kini Aaron o apo.
iti kinamatalik mo iti biyag na o Apo. Itapog tultuloy ka di, iti papa ng ipaay mo kang kuana, iti dadagsen, tapos iti kasta agserbiken ka, ang kadi maikat Apo Diyos, iawag mo kang kuana, nga iti dumteng ti pag isong tiyempo, awagab isong na Apo Diyos, iti panagministro. Akas tarigagay namat, iti daytoy Apo Diyos, nga adipon mo Lord. Nagyaman kami iti dayting aldaw, hukom aming gloria dayaw, kin panagyaman, iti naga na Jesus. Amen, amen. Thank you, Lord. Minsan kami nananalangin na ibigay ang aming hiling, magkaroon ng pangalawang supli, at sa Kanya'y iaalay namin. Di mo kami binigo, pagpapala mo'y natamo, inaasam na sagot mo sa aming tinupan mo, pinakamimit ng kasagutan, ngayon ay nakatana. O Jesus, salamat sa iyo. Aaron Ray, umakan ang panalangin, iingatan at arugain ka namin. Aaron Ray, mahal na mahal ka namin, pagkat pagpapala ka ng Diyos sa amin, hindi maipinta sa aming mukha. Sa puso namin kagalakan ang nadarama, pangarap namin ika'y makasama, sa hirap at ginhawa, mamahalin ka. Di mo kami binigo, pagpapala mo'y natamo, inaasam na sagot mo sa aming tinupago, pinakamimiting kasagutan, ngayon ay nakanta na. O Jesus, salamat sa iyo. Aaron Ray, bunga ka ng panalangin, iingatan at arugain ka namin. Aaron Ray, mahal na mahal ka namin, pagkat pagpapala ka ng Diyos sa amin. Hello, wen kakabsat, agyaman tayo iti daytang kanta, may sa amoy naramig ko daytang kakabsat, iti 6 months na pailaing ni Aaron. Yeah, PJ unag iti chan. Well, iti dayting agundaway ada ni Aaron kada tayo dito sip dito abay ko, panagbasit space tayo. Okay, any message, testimony na pwede mong pasalamatan ng Panginoon sa araw na ito? Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko lang pong i-share tong verse na ito. Oo, mag-share ka. Siyempre. James 1:17. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father and of the heaven light, who does not change like shifting shadows. Sinasabi dito na lahat ng mga biyayang nare-receive natin, lahat ng mga magagandang bagay na nare-receive natin ay galing sa Diyos. Kaya I'm thanking God because I reached 16 years old, and sana more birthdays to come, and sana healing naming family, protection at guidance. Yun lang po. Okay, may gusto kang pasalamatan? Maraming salamat po sa nag-greet sa aking ngayong birthday. Wow.
Ano pa? Okay, pasalamatan mo sila. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat din po sa nagpe-pray ng healing kay Mama. Maraming salamat po sa So, ano yung inyo. wish mo ngayon? Ano yung, siyempre 16 years old ka na. Siyempre, sabi ko nga, welcome to teenage. So, ano yung pinaka number one na gusto mong, yung prayer mo sa araw nito, sa iyong kaarawan? Siyempre, yung prayer nating buong family na healing ni Mama, yung makabalik Oo. na ulit siya, makalakad, makapreach na ulit siya. Yun. Tapos, siyempre, magpasalamat ka rin sa mga listeners natin, kasama natin, sa mga prayers natin. Thank you po sa mga listeners na kasama namin nagpe-pray sa kay Mama at sa aming buong family. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pag-pray sa amin. Mhm. Lalo na po si Sir Ted. Wow. Yun. Special mention. Oh, well, ano pang message mo? Okay, message mo kay Mama, nakikinig si Mama ngayon. Nakatutok siya sa radyo. Mama, sana Huwag sa, kang iiyak. sa birthday mo naman, sana makalakad ka na doon at makapag-preach ka na din sa birthday mo. At sana makita ka na, sana ikaw naman ang pupunta dito kasama ni Papa na nagpi-preach dito sa DZMR. Yun lang. Okay, ano pa yung, huli, ano ba yung gusto mong maging? Siyempre, pastor. Wow, sure ka ba? Magiging pastor ka? Bakit mo gusto maging pastor? Siyempre, nakita ko naman eyewitness na yung mga blessings na nare-receive natin. Dahil lang sa blessing, gusto mo maging pastor? Hindi, siyempre yung mga natutulungan nating tao, mga napapasaya natin, mga nabibless natin, yun, gusto ko silang nakikita masaya. Yun. Wow. Ano pa? Ano yung reason mo bakit mo gusto mo pastor pa? Siyempre, gusto kong gayahin ni Mama na Si Papa. pastor. Kayong dalawa. Okay, last. Sinong mas gwapo ta sa ating dalawa? Siyempre ako. Well, hindi na kasali yan. Welcome sa Giyaman kami. Hindi dahil ting gundaway. Yaban ding mi gamin. Hindi dahil ting kaiso nga tatalang na sapang nagreing piman iso nga pinagbigyan na mo nga nakareeng. Kakaiso na nga anak. Well, ikaw ang magbasa sa mga greetings mo. Okay, o sakpay ti umuna. Ayan. Kuna na nagapo kini Ma'am nga Amy Bugarin. Kuna na greet ko mama ni Pastor Alfred Buging iti birthday na. Kuna na may God bless you Pastor. Binig na sa rande madaydayaw iti apo. Amen. Blessed birthday Aaron. God bless you. Kuna ni Sister nga Rosbel nga Apostol o si Pastor Alex. Good morning po, Pastor Lawrence, Pastor J and family. God bless your family and ministry, Pastor. Likewise to all the listeners of this wonderful program. Have a blessed day. Okay, next. Shout out Ito. Delia V. Arok, Edgar Martinez, Edelmar Balbin. Okay, kini praise God. Kung ni Pastor nga Alex nga Ritwa, Brother Edelmar Balbin. Amen. Glory to God. Kini Pastor Virgilin Pascual. Okay, ano sabi ni Tita? Sabi ni Tita Shirley, good morning, Brother Pastor. Happy birthday to Aaron. Thank you po. And kay Veronica Bella Pascual. Okay, si Ma'am Biron. Okay, Ma'am Biron Pascual, good morning, Pastor Edgar. Pastor Edgar Martinez, good morning. Pastor Ricky Nelson Barret, good morning. Glory to God. Have a blessed day. Thank you, Pastor Lawrence. Kung nanirita Ricabel Tapat. Ninita Guillermo Magno. Good morning. Ross Gamad Ramirez. Good morning, Pastor. And happy listening to Inang Rusing of Tamawina Isabela. Orepay kini Pastor nga Teresa Martinez. Good morning, Pastor. Happy birthday to Aaron. God bless you always. Amen. Kung ni Ma'am Biron Pascual. Good morning, Sir Alex. Orepay kini Sister Pelican Las. Good morning, Pastor, sa atin lahat. Ma'am Lourdes, good morning. Gloria Giwa, blessed morning po Pastor Lawrence and family. Tita Arlene Pascual, Tita Bacnor, good morning kada kayo. Kini Pastor Mercy Dita Magno, amen. Madaydayaw iti Apo. Madayaw iti Dios. Kuna na tayong man nakabalin. God bless you po, Pastor, and your family. Kini Sister nga Ingracia Daliego Aliado, good morning. Amen. Kuna na Joe Bartolome, agyaman akmanin Apo, iti parabor nga biyag kinsalunat.
Manan apo iti daytoy nga agsapa, Pastor. Amen. Kunan na Sister Pelican Las. Amen. Gloria Giwa. Amen. Thank you, Lord. Didita Guillermo Magno. Arlene Pascual. Happy birthday, Aaron. Blessing. Kunan akin ni Sister Rowena Ulalan. Amen. Malu na pila. Akin Sister Malu. Okay. Madama mo nga Igbuy-buya. Sister Pilamer Jesus. Amen. Pastor Edgar Martinez. Pelican Las. Amen. Thank you, Lord. Pastor Mercedita Magno. Happy birthday, Aaron. God bless you more. Kini Danilo for Bermudez. Amen. Ma'am Robelinda Arok Agustin. Good morning. Eileen Kayong ba? Amen. Ma'am Robelinda Arok Agustin ko na. Amen. Praise God. Betty Bitao. Amen. Kini Sister nga Jinky Rakal. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Makapabang-ar iti mensahe iti dito nga bigat, Pastor. Agyaman kami ken ka, Pastor. Iti panangar-aramat iti apo ken ka. Happy birthday, Aaron. God bless you. Pastor Edgar Martinez, happy birthday, Aaron. God bless you always. Aileen Kayong ba? Agyaman kami. Kini Sister nga Ingracia nga aliado. Kuna na, thank you, Lord. Si Silverdid Quaresma. Amen. Marlita Chumson Basente. Kuna na, blessed birthday, Aaron. God bless you, Balong. Kuna na, Sister Angie Aquino. Amen. Kini Pastora Teresa Martinez. Amen and amen. Pastor Edgar Martinez. Amen and amen. Amen. Amen ko na ni Sister Ingracia Daliego, Maylene Sebastian, Romel Antala, Gloria Giwa, kini Ma'am Robelinda Arok, kini Ating Amel. Good morning, good morning. Happy birthday. O regards kay Pastor Nemi. Okay. Pastor Edgar Martinez, thank you. Thank you very much, Pastor. Ito makapabilag na mensahe. God bless you. Okay, Ma'am Lourdes, basahin mo. Happy birthday, Aaron. God bless you. Good health and meaningful life always. Agapukin eh. Lourdes Gation. Kay Ma'am Hello po, Lourdes. Ma'am Lourdes. Okay, kini Sister Rosbel Apostol, Aaron, you are blessing to your family. Wow. Mitch Daluyan, agyaman kami apo iti baro nga biag, pig sa akin sa lunat, iti dating sa pagyaman kami iti saom nga mang pabilag iti inaldaw. Kini Sister Brother nga Jaime Racimo, agyaman kami man Pastor karagiti sa iti apo ng income nangagan. Kay Valentin Thompson, kini ba Teresa La Sister Ramirez, Pastora, happy birthday, Aaron. Kini ating Gigi nga Mortilio, happy birthday and God bless you, Aaron. Sister Maluna Pila, okay, happy birthday to you, Aaron. Limar Balawlaw, kung happy birthday po. Okay, ni Sister Rosbel, binata ka na, Aaron. Wow. Gloria Giwa, happy birthday, Aaron. God bless you more. Si Iglesia Policarpio, happy birthday, Aaron. May God grant your wish for your mama. Amen. Claiming for it. For that, Sister Arms. Veronica Penman-Beron, Pascual, good morning. Happy birthday, Aaron. God bless you. Delia Arok, happy birthday po. More blessing from the Lord. Gloria de la Cruz Melchor, and Teacher Glo, good morning. Pastor Lawrence, and happy birthday, Aaron. Eileen Kayong ba, happy birthday, Aaron. And Sister nga Ingracia Aliedo, happy birthday, Aaron. God bless you. Chatbit Victoria, happy birthday, and God bless you more. Really de la Cruz, good morning po. Happy birthday, Aaron. God bless you abundantly. Kini Pastora Mary Jane Padilla, Maribik Singson, Sir Edgar Martinez, Maricris Vallejo. Okay, kini Pastor Cosma Tamilan, naragsaka pa ng kasangay mo, Aaron. Good morning. Okay, kini Sister nga Shirley Portales, Laurie Dulin, Marisol Milyari Abon, kini Marlene, kini Kumare ka Marlene Guillermo, good morning kada kay amin kakabsat nga awan labas na. Agyaman kami kada kiti kadlaw, ti apo iti mga mangtarabay kin mga iwan itong kalmay sa kadatay at timan ti binigat ka programa tayo kin pumakpakada. Tiagsapa na puan dinamnama. Yung pangalan mo. Ay, Aaron. Aaron Bayen. At diyan nagkangkil ka sa bintang ng kagsari. Lawrence Salazar. Bye. Yan. Dagiti sa iti apo, undasin nga banunin Nangyigan tayo ti programa, ti agsapa anapnuan tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yung ay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Ito ang 1143 DZMR Missions Radio. Napapakinggan mula Santiago City, Isabela at sa buong mundo sa www.febc.ph sa pamamagitan ng Bitstop Computers.
Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro